פרשת ויגש עליית כהן. First עלייה. ויגש אליו יהודה ויאמר בי אדוני ידבר נא עבדך דבר באוזני אדוני ואל יחר אפך בעבדך כי חמוך כפרעו. אדוני שאל את עבדיו לאמור היש לכם אב או אח? ונאמר אל אדוני יש לנו אב זקן וילד זקונים קטן ואחיו מת ויוותר הוא לבדו לאמו ואביו אהבו. ותאמר אל עבדיך הורידוהו אליי ואשימה עיני עליו. ונאמר אל אדוני לא יוכל הנער לעזוב את אביו ועזב את אביו ומת. ותאמר אל עבדיך אם לא ירד אחיכם הקטון איתכם לא תוסיפו לראות פניי. ויהי כי עלינו אל עבדיך אביו ונגד לו את דברי אדוני. ויאמר אבינו שובו שברו לנו מעט אוכל. ונאמר לא נוכל לרדת אם יש אחינו הקטון איתנו וירדנו כי לא נוכל לראות בני האיש ואחינו הקטון איננו איתנו. ויאמר עבדך אבי אלינו אתם ידעתם כי שניים ילדה לי אשתי. ויצא אחד מאיתי ואומר אך טרוף טרף ולא ראיתי בעדהנה ולקחתם גם את זה מעין פניי וקראו אסון והורדתם את זה בתיבר ברעה שאולה ועתה כבואי אל עבדך אבי והנער איננו איתנו ונפשו חשונה בנפשו. עליית שני, סקנד עלייה. והכיר אותו כי אין הנער ומת והורינו עבדיך עצבת עבדך אבינו ביגון שעונה כי עבדך ערב את הנער מעיב אבי למול אם לא אבינו אליך וחטאתי לאבי כל הימים ועתה ישב נער עבדך תחת הנער עבד לאדוני והנער יעלים אחד כי איך אעלה אל אבי והנער איננו איתי פני רברה אשר ימצא את אבי ולא יכול יוסף להתאפק לכל הניצבים עליו ויקרא הוציאו כל איש מעלי ולא עמד איש איתו בתוודע יוסף אל אחיו ויתן את קולו בבכי וישמעו מצרים וישמע בית פרעה ויאמר יוסף אל אחיו אני יוסף העוד אבי חי ולא יכלו אחיו לענות אותו כי נבהלו מפניו. ויאמר יוסף אל אחיו גשו נא אליי ויגשו ויאמר אני יוסף אחיכם אשר מכרתם אותי מצרימה ועתה אל תעצבו ואל יחל בעיניכם כי מכרתם אותי הנה כי למחיה שלחני אלוהים לפניכם כי זה שנתיים הרעב בקרב הארץ ועוד חמש שנים אשר אין חריש וקציר וישלחני אלוהים לפניכם לשום לכם שארית בארץ ולחיות לכם לפלטה גדונם. עליית שלישי, third עלייה. ועתה לא אתם שלחתם אותי הנה כי האלוהים ויסימני לאב לפרעו ולאדון לכל ביתו ומושל בכל ארץ מצרים. מהרו ועלו אל אבי ואמרתם אליו כה אמר בנך יוסף סמני אלוהים לאדון לכל מצרים רדה אליי אל תעמוד וישבת בארץ גושן והיית קרוב אליי אתה ובניך ובני בניך וצונך ובקרך וכל אשר לך וחלקלתי אותך שם כי עוד חמש שנים רעב פן תברש אתה וביתך וכל אשר לך והנה עיניכם הרעות ועיני אחי מימין כפי המדבר עליכם והגדתם להביא את כל כבודי במצרים ואת כל אשר ראיתם ומיהרתם והורדתם את אבי הנה ויפול על צווארי בנימין אחי ויבק ובנימין בכה על צוואריו וינשק לכל אחיו ויבק עליהם ואחרי כן דיברו אחיו איתו והכל נשמע בית פרעה לאמור באו אחי יוסף ויתב בעיני פרעה ובעיני עבדיו ויאמר פרעה אל יוסף אמור אל אחיך זאת עשו תענו אל בעיניכם ולכו בו ארץ הכנען
וקחו את אביכם ואת בתיכם ובואו אליי ואתנה לכם את טוב ארץ מצרים ואיכלו את חלב הארץ. עליית רביעי, fourth עלייה. ואתה צוות, אז זאת עשו, קחו לכם מארץ מצרים עגלות לטפכם ולנשכם ונשאתם את אביכם ובתם ועיניכם אל תחוס על כליכם כתוב כל ארץ מצרים לכם הוא ויעשו כן בני ישראל ויתן להם יוסף עגלות על פי פרעו ויתן להם צדה לדרך לכולם נתן לאיש חליפות סמלות ולבנימין נתן 300 כסף וחמש חליפות סמלות ולאביו שלח כזאת 10 חמורים נוסעים איתו מצרים ו10 תונות נוסעות בר ולחם ומזון לאביו לדרך וישלח את אחיו וילכו ויאמר עליהם אל תרגזו בדרך ויעלו ממצרים ויבואו ארץ כנען אל יעקב אביהם ויגידו לו למור עוד יוסף חי וחיהו מושל בכל ארץ מצרים ויפוג ליבו כי לא האמין להם וידברו אליו את כל דברי יוסף אשר דיבר עליהם וירא את העגלות אשר שלח יוסף לעשות אותו ותחי רוח יעקב אביהם. עליית חמישי, fifth עלייה. ויאמר ישראל רב עוד יוסף בן יחי אל לחבר אנו בטרם אמות ויישא ישראל לכל אשר לו ויבוא באר השבע ויזבח זבחים לאלוהי אבי יצחק ויאמר אלוהים לישראל במראות הלילה ויאמר יעקב יעקב ויאמר הנני ויאמר אנוכי האל אלוהי אביך אל תירא מרדה מצרים כי לגוי גדול אשימך שם אנוכי ארד עמך מצרימה ואנוכי אעלך גם עלו ויוסף ישיץ ידו על עיניך ויקום יעקב מבאר שבע ויסעו בני ישראל את יעקב אביהם ואת אבם ואת נשיהם בעגלות אשר שלח פרעה לשאת אותו ויקחו את מקניהם ודרכו שם אשר רחשו בארץ כנען ויבוא מצרים היעקב וכל זרעו איתו בניו ובני בניו איתו בנותיו ובנות בניו וכל זרעו הביא איתו מצרים ואלה שמות בני ישראל הבאים ממצרים היעקב ובניו וכל יעקב ראובן ובני ראובן חנוך ופלו וחצרון וכרמי ובני שמעון ימואל וימין ואוהד ויכין וצוחר ושאול בן הכנענית ובני לוי גרשון כהת ומררי ובני יהודה ער ואונן ושלה בפרת וזרח וימוד ער ואונן בארץ כנען ויהיו בנפרת חסרון וחמול ובני יששכר תולה ופובה ויובב ושמרון ובני זבולון סרד ואלון ויחלאל אלה בני לאה אשר ילדה ליעקב בפדן הרם ועד דינה ביתו כל נפש בניו ובנות אב 33 ובני גד ציפיון וחגי שוני ועצבון ערי וערודי וערעלי ובני אשר ימנה וישבה וישבי ופריעה וסרח אחותם ובני וריעה חבר ומלכיאל אלה בני זילפה שנתן לבן ללאה ביתו ותלדת אלה ליעקב 16 נפש בני רחל אשת יעקב יוסף ובנימין ויוולד אלי יוסף בארץ מצרים אשר ילדה לו אסנת בת בוטיפר הכהן און את מנשה ואת אפרים ובני בנימין בן עבה וחר ואשבל גירה ונעמן אחי וראש מופים וחופים וארד אלה בני רחל אשר יולד ליעקב כל נפש 14 ובני דן חושים ובני נפתני יחצאל וגוני ויצר ושילם אלה בני בינה אשר נתן לבן לרחל ביתו ותלד את אלה ליעקב כל נפש 7 כל הנפש הבא ליעקב מצרים היוצא ירחו מן לבד שבני יעקב כל נפש 66 ובני יוסף
אשר יולדלו במצרים נפש שניים כל הנפש לבית יעקב הבא מצרים שבעים. עליית שישי, סיקסט עלייה. ואת יהודה שלח לפניו אל יוסף להורות, לפניו גושנה ויבואו ארצה גושן, ויאסור יוסף מרכבתו ויעל לקראת ישראל אביו גושנה, וירא אליו ויפול על צברה ויפקע על צברה ועוד. ויאמר ישראל אל יוסף אמות הפעם אחר ירא אותי אל פניך כי עודך חי. ויאמר יוסף אל אחיו אל בית אביו אעלה ואגידה לפרעה, ואומר אליו אחי ובית אבי אשר בארץ כנען באו אליי והאנשים הרוע צאן כי אנשי מקנה היו וצאנם מופקרם וכל אשר להם הביאו. והיה כי קרא לכם פרעה ואמר מה מעשיכם, ואמרתם אנשי מקנה היו עבדיך מן נעורנו ועד עתה, גם אנחנו גם אבותינו בעבור, תשבו בארץ גושן כי תועבד מצרים כל רועי צאן. ויבוא יוסף ויגד לפרעה ויאמר אבי ואחי וצאנם ובקרם וכל אשר להם באו מארץ כנען והנם בארץ גושן. ומקצה אחיו לקח חמישה אנשים ויציגם לפני פרעה. ויאמר פרעה אל אחיו מה מעשיכם? ויאמרו אל פרעה רועי צאן עבדיך גם אנחנו גם אבותינו. ויאמרו אל פרעה לגור בארץ בנו כן מראה לצאן אשר לעבדיך כי כבד הרעב בארץ כנען ועתה ישבון עבדיך בארץ גושן. ויאמר פרעה אל יוסף לאמור אביך ואחיך באו אליך ארץ מצרים לפניך היא באמת הארץ ושבת אביך ואת אחיך ישבו בארץ גושן ואם ידעת ויש בה אנשי חיל ושמתם שרי מקנה על השלי. ויבא יוסף את יעקב אביו ויעמידהו לפני פרעה ויברך יעקב את פרעה. ויאמר פרעה ליעקב כמה ימי שני חייך? ויאמר יעקב אל פרעה ימי שני מגורי שלושים ומאת שנה מעד ורעים היו ימי שני חיי ולא השיגו את ימי שני חיי אבותם בימי מגוריהם. ויברך יעקב את פרעה ויצא מלפני פרעה. עליית שביעים משלים, seventh and last עלייה. ויושב יוסף את אביו ואת אחיו ויתן להם אחוזה בארץ מצרים במיטב הארץ בארץ רע מסס כאשר ציווה פרעה. ויכלכל יוסף את אביו ואת אחיו ואת כל בית אביו לחם לפי הטף ולחם אין בכל הארץ כי כבד רעב מאוד ותלה ארץ מצרים וארץ כנען מפני הרעב. וילקט יוסף את כל הכסף הנמצא בארץ מצרים ובארץ כנען בשבר השם שוברים. ויבא יוסף את הכסף בית הפרעה ויתום הכסף בארץ מצרים ומארץ כנען. ויבוא כל מצרים אל יוסף למול הבא לנו לחם ולמה נמות נגדך כי אפס כסף. ויאמר יוסף הבו מקניכם ותנה לכם במקניכם עם אפס כסף. ויביאו את מקניהם אל יוסף ויתן להם יוסף לחם בסוסים ובמקני הצאן ובמקני הבקר ובחמורים. וינעלם בלחם בכל מקניהם בשנה ההיא ותיטום השנה ההיא. ויבואו אליו בשנה השנית ויאמרו לו לא נכחר מאדוני כי אם תם הכסף ומקנה הבהמה אל אדוני לא נשאר לפני אדוני בלתי עם גבייתנו ואדמתנו. למה נמות לעיניך גם אנחנו גם אדמתנו כנה אותנו ואת אדמתנו בלחם ונהיה אנחנו ואדמתנו עבדים לפרעה ותן זרע ונחיה ולא נמות והאדמה לא תשב. ויקן יוסף את כל אדמת מצרים לפרעה כי מאחרו מצרים משדהו כי חזק עליהם רעבתי הארץ לפרעה.
ואת העם העביר אותו לערים מקצה גבול מצרים ועד קצה ורק אדמת הכהנים לא קנה כי חוק לכהנים מאת פרעה ואכלו את חוקם אשר נתן להם פרעה על כן לא מכרו את אדמתם ויאמר יוסף אל העם הן קניתי אתכם היום ואת אדמתכם לפרעה ואין לכם זרע וזרעתם את האדמה והיה בדבות ונתתם חמישית לפרעה וארבעה ידות יהיה לכם לזרע שדה ונאכלכם ולאשר בבתיכם ולאכול לטפיכם ויאמרו החייתנו נמצא חן בעיני אדוני והיינו עבדים לפרעה וישם אותה יוסף לחוק עד היום הזה על אדמת מצרים לפרעה לחומש רק אדמת הכהנים לבדם לא הייתה לפרעה וישב ישראל בארץ מצרים בארץ גושן ויחזו בה ויפרו וירבו מאוד פרשת ויחי עלייה ראשונה פרסט עלייה ויחי יעקב בארץ מצרים 17 שנה ויהי ימי יעקב ושני חייו 7 שנים ו40 ומעט שנה ויחרבו ימי ישראל למות ויקרא לבנו ליוסף ויאמר לו אם נא מצאתי חן בעיניך שימנה ידך תחת ירחי ועשית עמדי חסד ואמת אל נא תקברני במצרים ושכבתי עם אבותי ונשאתני ממצרים וקברתני בקבורתם ויאמר אנוכי אעשה כדבריך ויאמר הישבע לי וישבע לו וישתחו ישראל על ראש המיטה ויהי אחרי הדברים האלה ויאמר ליוסף הנה אביך חולה ויקח את שני בניו עמו את מנשה ואת אפרים ויגד ליעקב ויאמר הנה בנך יוסף בא אליך ויתחזק ישראל וישב על המיטה ויאמר יעקב אל יוסף אל שדי נראה אליי בלוז בארץ כנען ויברך אותי ויאמר אליי הנני מפריך וירביתיך ונתתיך לקהל עמים ונתתי את הארץ הזאת לזרעך אחריך חורת עולם ועתה שנבניך הנולדים לך בארץ מצרים עד בואי אליך מצרים עליהם אפרים ומנשה כרובן ושמעון יהיו לי ומולדך אשר הולדת אחריהם לך יהיו על שם אחיהם יקראו בנחלתם ואני בבואי מפדן מתה עליי רחל בארץ כנען בדרך ועוד קיבלת ארץ אבו אפרתה ואקבריה שם בדרך אפרת היא בית לחם וגר ישראל בני יוסף ויומר מאלה ויומר יוסף אליו ובניהם אשר נתן לי אלוהים בזה ויומר רחם נא אליי וברכם עליית שני סקנד עלייה ועיני ישראל כבדו מזו כן לא יוכל לראות ויגש אותם אליו וישק להם ויחבק להם ויאמר ישראל אל יוסף ראה אופניך לא פיללתי והנה ראה אותי אלוהים גם את זרעיך ויוצא יוסף אותם מעם ברכיו וישתחו לאביו ארצה ויגע יוסף את שניהם את אפרים במינו משמאל ישראל ואת מנשה בשמאלו ממין ישראל ויגש אליו וישלח ישראל את ימינו וישת על ראש אפרים והוא הצעיר ואת שמאלו על ראש מנשה סיכל את ידיו כי מנשה הבכור ויברך את יוסף ויאמר האלוהים אשר התהלכו אבותיי לפניו אברהם ויצחק האלוהים הרועה אותי מעודי עד היום הזה המלאך הגואל אותי מכל רע יברך את הנערים יקרא בהם שמי ושם אבותיי אברהם ויצחק וידגו לרוב בקרב הארץ עלייה שלישי, third עלייה וירא יוסף כי ישית אביו יד ימינו על ראש אפרים וירע בעיניו ויתמוך יד אביו
להסיר אותך מעל ראש אפרים, מעל ראש מנשה. ויאמר יוסף אל אביו, לוחן אביו, כי זה הבכור, שים ימינך על ראשו. וימיין אביו, ויאמר ידעתי בני ידעתי, גם הוא יהיה לעם וגם הוא יגדל, ואולם אחיו הקטון יגדל ממנו וזרעו יהיה מלוא הגויים, ויברכם ביום ההוא לאמור בך, יברך ישראל לאמור ישמחה אלוהים כאפרים וכי מנשה, וישם את אפרים לפני מנשה, ויאמר ישראל יוסף הנה אנוכי מת, והיה אלוהים עמכם והשיב אתכם אל ארץ אבותיכם, ואני נתתי לך שכם אחד על אחיך אשר לקחתי מיד האמורי בחרבי ובקשתי. עליית רביעי, פורת עלייה. ויקרא יעקב אל בניו ויאמר האספו ואגידה לכם את אשר יקרא אתכם באחרית הימים, יקבצו ושמעו בני יעקב ושמעו אל ישראל אביכם, ראובן בכורי אתה, כוחי וראשית עוני, יתר שאת ויתר עז, פחז כמים אל תותר כי עלית משכבי אביך, אז חיללת יצועי עלה, שמעון ולוי אחים כלי חמאס מחירותיהם, בסודם אל תבוא נפשי, בקהלם אל תחד כבודי, כי באפם הרגו איש וברצונם עקרו שור, ארו רבם כי עז ועברתם כי חשתה, אחליכם ויעקב ואפיצם בישראל, יהודה, אתה יודוך אחיך ידיך בעורף אויביך, ישתחבו לך בני אביך, גור אריה יהודה מתערב בני עליתה, קרע רבץ כי אריה וכלבים יקימנו, לא יסור שבט מיהודה ומחוקק מבין רגליו, עד כי יבוא שילו ולא יקהת עמים, עושרי לגפן עירו ולסורך בני אתונו, כי בזביין לבושו עובדם ענבים סוטו, חכלי עיניים יעין ולבן שיניים מחלב, זבולון לחוף ימים ישכון והוא לחוף עוניות וירחתו על סידון יסחר חמור גרם רובץ בין המשפטיים ויר מנוחה כי טוב את הארץ כי נעים אביית שכמו לסבול והיא למס עובד דן ידין עמו כאחד שבטי ישראל יהידן הנחש על ידי לחשב יפון עלי אורח הנושך יקבסוס ויפון רוכבו אחון לשועתך כבידי אדוני. עליית חמישי, פיפת עלייה. גד גדוד יגודנו והוא יגוד עקב מאשר שמנה לחמו והוא ייתן מעדה למלך נפתלי איילה שלוחה הנותן עם רשפר בן פורת יוסף בן פורת עלי עין בנות צעדה עלי שור וימררו ורובו ויסתמו בעלי חיצים ותשב בעת הנקשתו ויפוז וזרעו ידיו מידי אביר יעקב משם רואה אבן ישראל מאל אביך ויעזרקה ואת שדיים יברכקה ברכות שמיים מעל ברכות תהום רובסת תחת ברכות שדיים ברחם ברכות אביך גברו על ברכות הורי עד את אבת גבעות עולם תהיינה לראש יוסף ולקודקוד לזיר אחיו. עליית שישי, סיקסט עלייה. בנימין זאב יטרף בבוקר יאכל עד ולערב יחלק שלל כל אלה שבטי ישראל 12 וזאת אשר דיבר להם אביהם ויברך אותם איש אשר כביכתו ברך אותם ויצב אותם ויאמר עליהם אני נסף אל עמי קברו אותי אל אבותיי אל המערה אשר בשדה עפרון החיתי במערה אשר בשדה המכפלה אשר על פני ממרא בארץ כנען אשר קנה אברהם את השדה מאת עפרון החיתי לאחוזת קבר שם קברו את אברהם ואת שרה אשתו שם קברו את יצחק ואת רבקה אשתו ושם קברתי את לאה מקנה השדה והמערה שבו מת בני חת ויחל יעקב לצוות את בניו ויאסוף רגליו אל המיטה ויגבע ויאסף אל עמיו ויפול יוסף על פני אביו ויבקע עליו וישקלו ויצב יוסף את עמדיו את הרופאים לחנות את אביו ויחנתו הרופאים את ישראל וימלאו לו 40 יום כי כן ימלאו ימי החנותים ויפקו אותו מישראל 70 יום
ויעברו ימי וחיתו וידבר יוסף אל בית פרעה לאמור אם לא מצאתי חן בעיניכם דברו נא באוזני פרעה לאמור אבי השביעני לאמור הנה אנוכי מת בקברי אשר קריתי לי בארץ כנער שם ותכבר אני ועתה אעל עינה וקברה את אבי ואשובה ויאמר פרעה עלה וקבור את אביך כאשר השביעך ויעל יוסף לקבור את אביו ויעלו איתו כל העבדי פרעה זקני ביתו וכל זקני ארץ מצרים וכל בית יוסף וחווה את אביו רק טפם וצונה מופקר המעזבו בארץ גושן ויעלה עמו גם רכב גם פרשים ויהי המחנה כבד מאוד ויבואו עד גורן האטד אשר בעבר הירדן ויספדו שם מספד גדול וכבד מאוד ויעש לאביו עבר שבעת ימים ויער יושב הארץ הכנעני את האבל בגורן האטד ויאמרו אבל כבד זה למצרים על כן קרא שמה אבל מצרים אשר בעבר הירדן ויעשו בנה ולא כן כאשר ציבם ויסעו אותו בנה בארץ הכנען ויגברו אותו במער הצדה המכפלה אשר קנה אברהם את השדה לאחוז קבר בעת עפרון החיתי על פני ממרא וישוב יוסף מצרים ההוא ואחיו וכל העולים איתו לקבור את אביו אחרי קוברו את אביו וירוח יוסף כמת אביהם ויאמרו לו יסתמנו יוסף והשם ישיב לנו את כל רעה אשר גמלנו אותו ויצבו אל יוסף למול אביך ציבה לפני מותו למול כות אומרו ליוסף אנא סנא פשע אחיך וחד אדם כי רעג ימלוך ועתה סנא לפשע עבדי אלוהי אביך ויפק יוסף ודבר המלאב וילכו גם איך ויפלו לפניו ויאמרו הננו לך לעבדים ויאמר עליהם יוסף אל תיראו כי התחת אלוהים אני ואתם חשבתם עליי רעה אלוהים חשבה לטובה למען עשו כיום הזה להחיות עמרם עליית שביעי משלים 7th and last עלייה ועתה תיראו אנוכי אכלכל אתכם ואתפכם וינחם אותם וידבר על ליבם וישם יוסף במצרים הוא ובית אביו ויחי יוסף 110 שנים ויעל יוסף לאפרים בני שילשים גם בני מחיר בן מנשה יולדו על ברכי יוסף ויאמר יוסף אל אחיו אנוכי מת ואלוהים פקוד יפקוד אתכם והעלה אתכם מן הארץ הזאת אל הארץ אשר נשבע לאברהם ליצחק וליעקב וישבע יוסף את בני ישראל לאמור פחות יפחות אלוהים אתכם והעליתם אל עצמותיי מזה וימות יוסף בן 110 שנים ויחנתו אותו וישם בארון במצרים תם ספר בראשית בזאת סיימנו with this we finished the book of Genesis בראשית